Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó Right Team-or izzotdar murubbi hozorot, dustó ahbab ókkol? Bála asó né onora? Dil mon to bála nai. Ekka gori furani homi gilói Bangladecor government abar furani golai di. Te eki diki hobba tulilo, honokka de result de asé. Fúnai no zar, dilore de asé, pinane di no farir. Te añárar bútottún héndilla kessú murubbi ókkolottu zanaiyó nai falla. Koumolla buliyaré nizor zindigi aramoré cúri diyaré koumolla kurbani di féler. E koume de asé nizor wotonoré cúri di Yurop Amerika zai bála gori AC rumor mazé cúndor gori hána hár. Zibá e koumolla buli aijja nizor zibonoré zolot kaçaiyé, híbar honó yadgari hóbor battiri nai. Nolor. Loliyó de asé batu batu. Honokka de inor kimot adai nor. Ar Bangladecor hókumote ki goittó saádde, yián to no buzír. Hoddin fore fore añárar amir sábore hátkora lagaiyóre, beri lagaiyóre social media mazé tulibo. Bormar Mogottu dolal ókkol de asé bunda bunda loibo. Duniyaire de asé support óibo, duniyaittú de asé Rohingyare hána diya foribo buli hoibo. Añára ki Bangladecor mazé zindigi bór fuñza boniyum de né, Bangladece ki añárare zindigi bór falibo de né? Amir sábe zodi tuáñrar decór honó hóti no goró de óile, ibáre endilla beizzoti behurmoti gorónnanor wajá ki? Ar tuáñra zodi añára Rohingya zimmadari loódde óite gile, Amir sábore tuáñrattú, tuáñrar hóti goijjé de né mari félo, fáñsi diya foittó né fáñsi di félo. Añára buzí faijjí yián, dile fil gorér. Bangladec waki ma dile boinno, bamno kuala hoódde dec yián, yiánoré forman fa zadde eriya. Tuáñra añárar Amir sábore dehái deháiyore e Mog bagittú bunda bunda thiañ loiyaré solódde. Añára Rohingyare manobodar otikar dahór, né? Eé? Rohingyare añára sára di 1 miliyonor uore maincóre Rohingya añár decór mazé fuñsá óigiyoi, fólana, dosana, e sei gorí duniyaittú, eé? Cúndor gorí loiyaré hoór, Rohingyare thiañ dór. Héçe óttu aró de asé Rohingya tuáñrare de asé sai sóori raikké fán gorí aré tuáñrar decór cíkkito ke zedún asé kempor mazé sóori goijjé, híine de asé Rohingyar fiçó bóle de asé kíra báñgeri era. Eé? Ó baade hotá zodi hoói riya, guñça din baade gailódde no furaibó Bangladecór e kaháni innín. Fura Bangladecór sorkar, añára eke dike sairbar fañsbar rifúz óiye de, yiánor mazé fura Bangladecór sorkaror át asé. Sorkar zibá ibá ók, fottí eggúar át asé, añára jenosaid háiye de yiánor mazé dó. Aijja tuáñra Bangladec zodi yián no bointa, añára jenosaid no háitam. Aijja só, onora Indiar mazé ki hoó, ki mabala soli zargói. Mane, Indiar ki fakka imandar musolman de? Nizor koumolla buli ar endilla sokto tíaiyé de siyasir mazé. Añárar koume ki goijjé, elómdar ókkole? Hók baresiya, hé, ababi órabe mane gón kaingori aró diyaiyé. Endilla goitté goitté ekkuare koumore estaile banai, hé, kuem Bangali banai félaiye. Foroborti asté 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 beggín de asé Malaysia aiccé, Malaysiattú beggín de asé Europe, America settle óiye. Eñ, ma sudar fuare fak gorí matá dóri zargói diye. Tuáñra settle óile óiyo. Tuáñra ziín koumolla goijjó aijja tó, koumolla hone bálai goijjó de asé de. Ói elomdar ókkol, hone hoi faribá de social media mazé gal firot de ine? Elomdaror hotá hoidde. Hon elomdar goi koumolla ham goijjé de yián dahó zai. Beggín háñbudu ókkol, noiya balok óiye fán gorí, aré noiya juan óiye háñça, giya uwa háñçaler mazé giya duwa tula fán bamaiye, giya kamarar mazé hoinna bout dol boi táki táki, há? Noiya bou ainné fán gorí siyasi gorór. Honó ekkánattú koumolla ham ekká de yián goródde en hoiyér, hon elomdar goi daháiyo de. Ze manúic óiye aijja nizor aramiyotoré cúri diyaré, há? Heran Corifor uggúa scholar, há? Teacher hoódde, entú digiri hásil goijjé de. Duniyabi fonná no, dini fonná digiri hásil goijjé de. Hé manúic eçé tuáñra añárálla buli eçé aijja zillotor zindigit mazé fori gelgói. Yián ki Bangladecor ehsáni, naki Ruáingar elomdaror ehsáni, naki Ruáingar alem ókkolor ehsáni yián? Alfaz bicí hóraf ói zaitó sa, kontrol gorí raái no faridde héndilla ói giyé de aró. Bangladecor endilla ekkán añára decólla hóti ofán goijjé, endilla ekkán document zodi Bangladecor government e dahái faredde óile, formanor sáte, sobutor sáte, Amir sábore fáñci diya foredde fáñci di félo, ziyólot diya foredde ziyólot di félo, honó ekkán decision loi félo. Tura de Yahudi Nasarar gulam de yián añára forman faiyí. Há? Tuáñra añárar Amir sábore ek mac baade, der mac baade kut hañsari tula foribó hoi tuli, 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 Mog bagire dahái, Mog bagittú bunda dor gorí aró solodde. Ei fun lagai dodde Bangladecor government. Tura Mog kaferore fun lagai dodde, saiyo an korib. Tura Mogore no buzáiyo. Turar decór mazé hodún asé de no ne Kukising Mukising, híine ki gorér? Híine hoódde de Borma, eçé zaile, añárar héçe aile Borma Mog kúa laibo, Bangladecót gile mottor Bangladecór Mog kúa laibo. Há, eçé yó citizen, uçí yó citizen. Há? Tuáñra yó involve asó, añára Ruáingare genocide goijjé de yiánor mazé Bangladecór government. Tuáñrar decór citizen ókkole añárare genocide goijjé de involve asé, tóile tuáñra yó sáñt asó. Añára honó halotor mazé no foraiyum. Añára ki zibon bór endilla tákiyum? Añárare Allah endilla rakíbo de né? Incállah, añárar halot eddin bodolibó. Añára mara mara cíkki añárar koume. Saiyó, házar zonottú bári fori zagói, uggúa zodi fool óiye de óile. Házar zonottú bári fori zagói, uggúa fool óile. Añára cót cót fool ói zailói, hétton baade gura mulukolla bári bári fori zaibói. Añára ekkán request gorí Bangladecór government ore, pulic fiyada ziín añárar fise, Amir sábor fise fise duñrar security dór. Please, meherbani gorí Mogore añárar Amir sábore suito no diba. Mogore Amir sábore suito no diba. Salam alaikum. Iín hotá bicí la beci beci ói zagói, murubbi ókkol asó. Dilot tokolif aileyó maf gorí diba. Kiyólla añárattú akéri chance accíl de yián. Añárar ziín moidanor báiyain mujahid ókkol asó, bicí de asé Allaré muúntu loiyaré, bicí gairotor sáte ham goríba. Iín Mog bagittú thiañ loi, añárar Amir sábore kut kasári tulódde. Honó duniyai dóitto hoiyé de no. Iín bahána. Ne, iín bahána. Iín beggín Mog bagittú thiañ loi, aijja añárar Amir sábore endilla goródde.